Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya kiti kaano man! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin kakayam, ti surat nga intay kan biyagita, kat naggapo kini pagkayam Eva iti Cagayan, kan inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez. Mabalin nyo matabisitaan ti channel ni Miss Jocelyn Oblero Ramirez, iti Jor Drama Tips TV. Ngam sakbay nga intay basaan ti surat ni Eva Papagayam, shout out pa'y kadagiti papagayam tayo. Ni Dame wenno Dame Kamitog iti Cervantes, Ilocos Sur. Ni Vicky Salvador ijay Saudi. Ni Jeya Mamawag ijay Abu Dhabi. Ni Carmela Hernandez ijay Kuwait. Ken ni Olivia Sebio ijay Cyprus. Kastamatan kini Alberta Daria iti Dammam, KSA. Bueno, papagayam, kasi man ti surat ni Eva. Dear Lady L, umuna iti amin, kablaawan kayo man pa yamang bukbukal, iti Lady L Productions, kastamatan dagiti naayatamang tartarabay, iti amin na drama yo. Adaan ako niti asawa, nga miso tinagbali na parikot ko. Daytoy nga rod di pagtayakan ti pakasarita, nga inak isalaysay. Unay mutem ti kastoy. Anya ka di parikot mo, Eva? Agduduma ah. Anya? Naimbag pa'y kan katawan ti parikot mo, Levi. Amin na tao, Eva, ada parikot na. Naira na lang agduduma ti parikot ti tao. Uray to pa'y ti kabaknangan at tao kat adala ta parikot na. Parikot na no sa dino ti pangidulinan na iti dadduma a kwarta wano sa nikwana. Wano saan?
Parikot na dagiti tulisan ang mabalin ang mga agaw iti kinabaknang na. Wano saan, parikot tinaduma-duma a tao ti saksakit a dumteng iti biyagda. Pudno ti kunam Levi. Agduduma ti parikot. Ang kaano nga tayo mapunas si parikot? Kabayatan as ibibiyag ka dito'y lubong at dalat ta parikot. Ngamkit di, masulbar met babaan met lang iti masaknan. Iso asaan mo nga ipalubos at ti parikot ti mangdadael ken ka. Kumanuti ka akasla alos si isen ka. Apay aya. Diyak nga doon makaturog. Ni apay nga bimangon ka. Papanam. Rumwarak, agpaanginak di tarwa. Kadwain kan. Saan anas ka nakadwain nak? Kaslawan serbikan ko ana. Kadwa ko maditarwar. Tagtimplaki ti kapemi. Ngam saan akaya ta kadwa? Ay, mapanak lata iti ayan na. Nagtimpla iti kapeta. Agkapeta pa'y ditiruar. Tadamot lamisaan kan tugaw ditoy. Imbaga kaya ngagkapiyak. Diyak lang arudan makaturog. Intimplaan nak pa lang iti kape. Ay, noan yaman ti parikot mo. Ibagam kanyak Tapno makapag tinulong ta. Awan ti may tulong mo. Isa din nak istorbuan. Tadapang panunutag. Anya aya ti pampanunutam. Pag tinulungan ta noan yaman day ta. Awan! Di nakbugta ka na kasta Tawan mo ti pagkurkurangak kan ka. Amin at trabaho dito yung balay ar-aramidag. Sa anak magkagkurkurang kan kakas asawam. Apay nga kas titratum kanyak. Di ta ka man lang. Hoy, Oscar! Mabit lang! Maminsan pa'y apakitaan nakitikas jay makita na. Eva, saan aya ako nang agsugsugol ti asawam? Kan makipalpanlot pa'y. Kasta nga rod. Amangan mo't no ado ti abak na, iso na po ti ulo na. Gatgaputan na abak, nakautang, wano anya pa'y dita. Mabali na kasta. Ngam saan kumamot asyak ti pangidasalan na iti bunga ti mading aramid na No naabak man bilang iti dakkel, makonsensya kuma. Kan agbain kanyak. Ngam saan mat? Tapakitaan nak pa iti dakas. Pasakitan nak. Kaslawan apulos ti serbik kan kwa na. Dayta tinarigat at talaga. Problema ka talaga ti asawa. Kan paliiwam, tapno amum no anya at talaga ti parikot na. No sugal, wano anya. Levi, agpatulong akman kan ka. Sige, ibagamlaan. Tulungan ka, basta ka ba alaklakit di. Tulungan na kamang paliw iti asawa. Anya ti kayat mo aramida. Surutom iti nalimad. Ha? Pangaasim ta tulungan nak Levi. Umiyan kan dito'y balay. Tapno masurutam ti turungan na inton bigat. Naimbag ta imyan ka dito'y balay Levi. Nakita mo, saan asimangpot ni Oscar? Wen nga rod. Awanan tirik na kanya. Maaramid na pa yun, ti sana sumangpot. Anya nga dagita nga aramidan na. Amangan mo't nukwa. No adda pagluklukan na. Mabali na kasta. Nabayagan na kasta ti atap ko. Agtignay kan tapno amum no anya at talaga ti mapaspasamak. Sikan titang dana kamang paliyukan ko ana. Ta saan na kamot unay ngam ammo? Ag close friend tamot.
Apay ko matangdanan nak ngay. Sige, allowance mo lang ang titid ko. Pangarkilam amang surot kan kuana. Kan pang meriendam iti dalan mo, amang paliiw kan kuana. Naimbag taada ni Levi agayim ko. Isu tinang sursurot iti sa dino man napapapanan ni Oscar nga asawa. Kat talaga nga iti palutan ti ayuyang na. Dakkel gaya mo na talaga ti abak na, ngam di pa'y laagpating ka magipalpalot. Isuksukat nagpayan iti Texas amanok na Lady L. Saan na maliwayan ang pakanan kanigatangan iti pagpapigsa dayjay amanok. Kan isulatan ti asikasuan na. Ngam saan lata mo tamapunas itinagam ko nga adda babae na. Tanagbaliwan kanya. Kat iti na minsan. Oh, Jack, si kamot gayam. Kumusta nila kayo, Mau? Amuklatan, Eva. Adda na sao ni Levi kanyak, may papaniti parikot mo iti asawam. Ket ni Levi pa'y gayam ti tumultulong kan kamang paliiw iti asawam. Pudno day ta, Jack. Ngem, annadamait. Amang ano makibingay ni Levi. Anya? Agaw ko la dayjay, ngem, awan kas iti aganad. Adda ngamin na sao ni Levi kanyak iti naminsan kay. Nga anya? Nadeket ka now, dagiti babae iti asawam. Kunak tupay kat. Isu anauman kanyak. Taado ti manggangantil kan kuana. Kayat namot siguro. Kan saan laday ta? Adda pa'y na sao ni Levi kanyak. Apaya di na yung bagbagada kita kanyak. Ay, isulaang ti makasungbat iti dayta sa ludsud mo. Ituloy ko ti bagbagak, Eva. Sikon ka ni Levi, idi nakita na dagiti babae adumket ken makiganggantil ken ni Oscar. Isu ka na ti masaksakitan. Natural day ta at ag close friend kami. Marikna na ti marikriknak. Oh, nga ta. Ha? Agdwa-dwa ka, itinaibag ka? Nimot Jack ti umaw-awan. Apay nga ta? Hello, Jack. Eva, umayak ko man dita balayaw ta. Adda kayat ko pagsaritaan ta. Ang Jack kayat nga adda makakita. Amangan no pagatapan databay. Nariga tayo. Anya? Iso adila mabalayin nga kita tayo tirwar? No anyaman ti ibagam. Kayat ko adito cellphone langan ti pangibagaam. Agparparikutak iti asawak. Kat Jack kahit nga dapay ti rumso sa bali manan aparikot. Okay. Ang damagak man kang ka, Eva. Umay ka di pa'y dita balayo ni Levi? Saan mo tan? Day tapay ti may sa pagsidsid da awak. Saan naktupay na kayat akasarita? Itartarayan na kon. Kasta ka di? Bueno, Eva. Pinadas ko ang nagdatunan. Ngem liniklikan nak ngaging gaita. Isa sikan ti agpaliiw. Saan na siguro ang masango apaliiwan ti asawak, Saan na bale? Siya kundi mang paliiw kin ni Oscar. Eh, saan aday tati kayat ko asawain? Anya nga rod? Kwa. Uwang gayam. Sige. Sikan ti mang paliiw iti asawam. Tamangan no saanen nga agpaiso amasango ni Levi apaliiwan. Talaga, Paliiwag ni Oscar.
tinawagak man ni Levi. Apay nga taasaanan nga umay dito'y balay. Hello, Eva. Apay ka di? Damagag no apay asaan ka nga umay dito'y balay. Napanunod ko kami na narigat ti makibiyang iti parikutyo nga agasawa. Iso nga inkadeng ko ti saanan ang mapandita balayo, Eva. Wano, makumikong kamutan iti panagdato ni Jack ka. Masurunak nga rudgan kwa na. Imbagak lang nga rudgan ajak kayat nga makulit. Saan nga agsabda nga agdatdaton kanya. Makapasurun. Jak magpagan ano. Kasta ka di? Sige. Sana bali nga rudgan no, saan mo na masango apaliiwan ti asawak. Agyamanak iti na itultulong mo kanyak, Levi. Kunak man di kan sumangput, Oscar. Umay ko lang ti dumapagan anay ko. Ne, apay? Sa dino ti yanam? Iti balay ti gayam ko nga da Texas na. Kaya't ko amin ti makabawi ti adon nga abak ko. Amangan no adu pay ti malunod ka, no di mo payla isardeng ti panagsugsugal mo. Pati siya nga asawam, awaanin ti sarbina ka. Tana igumon kan iti palot. Dinak man taktakan tani, ado pa'y taramidak. Amangan no malipatak. Agsarita tapay, Oscar. Agsarsarita talang arudan. Makapasurun ka. Asawa nak! Ada karba nga kagdamag no anyaman ti aramidam. No anya ti mapaspasamakan ka. No sa dino ti papapanam. Huston! Makarengreng tangiwat mo! Pagsaritaan niyaw naimbag dagiti bambanag. Namin adon a kinasarsarita kiti naimbag iti naglabas nga aldaw tatang. Ngam awan serbi ti amin. Kanayon a nagubsang ti panagsasauna. Kasta nga main tagsugsugal, nang runa no agkaraabak. Kanayo na napudot ti ulo na. Angam ano samlat ka nakasarita, anak. Dumngag tumutlaeng. Di mo apaan tapno makaamiris to. Kat makonsensya, mariknanan to ti kinaanos ken kinapatig mo. Awan lat amok tatang. Awanan tirik na kanyak. Adda nga adda pagbaliwan ti tao. Anusam ken ikararagam laeng. Saan ngagbaliw dayjay no awan babae na? Pudno ka di dayta? Nariknakan nadlaw ko tatang. Anya? Iso asaan ako namang namnamakan kwa na. Lepasin min ti amin. Agtignaya kon. Kat awanan ti makalapod kanyak. Jaklat na nalapda na pimanaw ti asawak nga imut na dagiti lupot na. Kat sakbayarim warak, binagbagaan nak ni tatang. Tadi na kayat nga agbanag ti amin ni iti sina. Lima da sinurot ko, tapno amok no sa dino ti pagturungan na. Jak pagarupan tinakita Lady L. Ingkarigatak tinagtepal, ngam kasla jakon malapdan ti pungtot ko. Kastoy nga ro tinapasamak Lady L. Jack, agyaman nak ha? Takinaduan nak nagtigna iti daytoy a panagpaliiw ko. Kaya't kung amin asika ti makaakto kadakwada. Apay ngay adita balay da Levi tinapanan ni Oscar. Kan imot na dagiti lupot na. Naglawag ti kayat asawan dayta, Eva. Mapagsisilpukon, Jack. Isumit lagayam asaanan ngam umay ni Levi ijay palay. Kan isumit lagayam alikliklikan na kan, Jack. Eva, saan akon asumurot keng kang aging gadita balay da. Sikalatan ti dumanon, tagawid akon. Saan ang mabalinday to'y?
Agsagana dadwa. Tagiti awan an pain. Eva, anya tar aramidom dito eh. Siyak ti agdamag. Noan niya ti aramidem dito'y balay da Levi. Ni ka din na pininday ta, honey? Ayok ka, Oscar. Manglilipot ka mat, Levi. Eva! Kaano pa'y dahi ti apanang lip-lipot yung kanya? Ha? Kuna ni Oscar asan na kangay ayatan. Indaldan mo lang tibagim kan kuana. Kasta ti pagpagam ayop. Idinto ta kasta una di pa nagpakpakaasim nga agsubli-subli idi agar aram ka kanyag. Ta saan ka idi akayat? Nasya naklakan ka? Katsi kamot babae. Eva! Eva. Pagarop nga uleg ka. Pakawanan na, Eva! Isuot lagayam asaan mo apagan anon jak abaro? Tati addaan asawa ti kayat mo danga. Lagawan mo ito na babay niyo, ano ba? Eva. Ado arigat ni impalpalak amo kanjak, Oscar. Manipod nagpalpalot ka. Nagbalinak laang ang arugit, iti pa nagkitam. Nagbalinak nga ang sarbina. Ita, inarsab mo pa itigayam ko. Kasi ko ang atraydor, managin ko punaka. Awan pa'y delikatesam. Agaw-agaw ka. Di kagdanag. Jaklapdan ti relasyon nyo. Agdan na kayo lang aging ka iti kay kayat mo. Ngam agdan na kayo iti pagbalutan. Namimpinsan ti pangedeng ko. Jakon inaklon ti asawak. Tanasakit tanak iti husto, Lady L. Indarum ko nga rod ida, kat nabalod da atwa. Ngam adda ng tulong kini Levi, iso anakaruwar met lang iti pagbalutan. Ni Oscar tinagtalinaed iti pagbalutan. Nasayatak met nga asawa iti panagkunak. Awanen ti sapulan na. Taasi kaswag amin nakasapulan na. Ngam nagbaliw anaming pinsan, idinasumok na ti sugal. Na-develop ti riknada kini Levi, kat naglinaw anda. Narukup dang agpadpada, Lady L. No talaga ngay ayatan lak ni Oscar, saan kuma nagpasulisog iti sugal kan babae. Iso anatangken ti pangedeng ko, anang isina kan kuana. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman nakiti anus yu anang urnos, kan nangidrama dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Eva, iti Cagayan. Lalaki ti asawam Eva, kat babae ti gayem mo. Si kamot lang tinangibagaan na develop ti riknada iti tunggal maysa. Narukup ti lasag ti tao iti anya manakita ti sulisog. Tapno maliklikan ti sulisog. Adaywan ti amin akita ti kinadakas. Mabasa dayta iti umuna a Tesalonica, Kapitulo 5, iti bersikulo 23. Liklikan yu amin kita ti kinadakas. Kita pa'y laang ti kinadakas, kat liklikan tayon. Saan tayo asabdan ti agpaypayapay asulisog, amang ikulbo kada tayo iti udi na. Saan tayo nga idoron ti maysa at tao, tapno masidag iti sulisog. Kompleto ti sasao ti Diyos iti Biblia, para kadagiti tao. Tapno mailisi tayo iti aniyama na pagbasulan tayo at tao. Alakastan, Eva, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter.
Sound effects kan musika JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!